Mon terro onènga jhâ' in-maènan, ta' osa wet-ruwetan, ta' osa wet-ruwet, ta' osa wet-ruwet. Ayo, kita pèkkèr mangkèn. Sampèyan nalèkana ollè arèsan, Bu', è nalèkana nekkem sampèyan obâng 50 juta, kabbhi bâdâ sè èkapèkkèr neng dâlem pèkkèranna sampèyan, betul? Terro mellèya nèka, terro mellèya nèka, terro mellèya nèka. Tapi apa yang terjadi? Ollè samènggu ternyata orèng seppo songkan, bhuto biaya 60 juta. Makè tanang èsabâ' kantonna nèka tèdung. Pangoca' sampèyan ngaghâ' soghiyâ, embu' ghering. Lambâ' sampèyan bân lakèna ghi' abhâkalan ro, nyè. Jhâ' kor la padâ monyèn sandal è sangghu bhâkal mon. Allah. Lambâ' ghi' apacaran, san ngèdhing lagu nè. Adhu. Sè anyanyi wah lakè' la kadhung peddhâng jhâ' bhâkal, padahal lakèna sowarana ta' ètemmo dâ' remman. San la andi' ana', Allah, kadhâng nyamana kana ta' tao. Wa' bâdâ tamoyya, ha? Èko. È dimma, ha? Èko. Oi. Pas, oi, la ta' tao ka nyamana. Kenapa? Berarti la'ibun wa lahwun, in-maènan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi tor bâdân kaulâ ana'zimi pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama cabang Pamekasan sè har ka'dinto dihadiri oleh Ibunda Nyai Hajjah Khamisah. Mattowa èrèng. Èngghi, mattowa majhâdhi'. Ajunan pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama ana' cabang Palengnga'an beserta sadhâjâ pengurus, sadhâjâ pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama ranting-ranting se-Kecamatan Palengnga'an beserta segenap pengurus Muslimat Nahdlatul Ulama ana' ranting, tor jhughânan sè bâdân kaulâ amolja'aghi tuan rumah, Bapak Haji Ahmad Zakaria beserta Ibunda Hajjah Rasyidah. Haji Zakaria ka'dinto bânnè ghi' buru rabu dhâri umrah. Tapè Haji Zakaria pajhât bâdâ neng è Mekkah. Kèng kalerressan samangkèn ghubâr, rajina èpaumrah, bân insyaallah sakejjhâ' aghi' rajina bhâdhi mèyos polè ka Mekkah alaksana'aghi ibadah haji. Sadhâjâ sè hadir, sè noro' nyokkorèn, dhâr-dhâr ta' aghun adu'a malolo. Malar moghâ dhâri parèngna dâpa' kabbhi. Termasuk sè negghu' mik panèka. Ajunan sadhâjâ pengurus, sadhâjâ anggota muslimat sè hadir è dhâlem kasempatan pagi arè samangkèn, bhâghus sè dhâri Palengnga'an maupun sè luar biyasa sè dhâri luar Palengnga'an, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor malar moghâ èmolja'aghi sareng ajunanèpon Allah. Sabellum dhân kaulâ tor-mator, ta' patot kèrana mènabi ta' sombhângan Suratul Fatihah maupun ghi' bhuru ampon lastarè kèng dhân kaulâ torè adâ' bu-ambun orèng adu'a èngghi? Konfercab, Konferensi Cabang Nahdlatul Ulama sè insyaallah bhâdhi èsabâ' è Pondok Pesantren Kebun Baru tangghâl 26. Sèttong, du'aaghin dhâri parèngna sukses, dhâri parèngna salamet, dhâri parèngna kompak, dhâri parèngna sampak, bân malar moghâ terpilihah pimpinan. Bhâghus pimpinan tanfidiyah maupun syuriyah sè èridhoi sareng Allah, sè èridhoi sareng para ulama, sehingga bisa membawa Nahdlatul Ulama Pamekasan ka'dinto lebih baik ke depan. Ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi sirri asraril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Alhamdulillah, kalabân èdina Allah, kita bersama è pagi arè samangkèn bisa apol-kompol nèng sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah. È sèttong majlis sè insyaallah diridhoi oleh ajunanèpon Allah Subhanahu. Istighatsah bersama, èmolaè ghellâ' kalabân pamaosan tahlil. Bâdâ pamaosan shalawat kalabân diiringi sareng terbang sè ka'dimma ka'dinto aropa'aghi budaya yang paling lama, budaya yang paling seppo, karna è masa Ghustè Kanjeng Nabi budaya ka'dinto segghut èsebbhut sareng Ghustè Kanjeng Nabi. È ka'dinto ka'dinto terbang, bân alhamdulillah, ghi' bhuru ka'dinto ternyata sè nabbhu terbang sakanca'an dhâri ranting Muslimat Nahdlatul Ulama Bugih. Malar moghâ dhâr sajâna maju. Amin. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ jhughân samangkèn ka'dinto bâdâ pangajiyân, malar moghâ dhâri parèngna barokah. Sè ka'dimma para rabu intina dhân kaulâ sareng panjhennengngan mabâdâ acara akadhi ka'dinto yang dipelopori oleh Haji Ahmad Zakaria sekeluarga, tong abâ' ka'dinto terro dhâddhiyâ manossa yang lebih baik ke depan. Amin. Anapa dhân kaulâ mator saka'dinto? Para ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Mu'jamul Ma'ani. Napa, Bu? Èngghi, kor sè pentèng bâdâ nèna. Mu'jamul. Yâ, sè ta' andi' tèngghâl, jhâ' ngarènger. Jhâ' ngarènger, jhâ' rèng la ampon lè parèng onèng. Sè pentèng bâdâ Mu'jamul Ma'ani. Wah. È dâlem kètab Mu'jamul Ma'ani èsebbhuttaghi apa sih sebenarnya arti hidup itu? Mènabi almarhum Kè Sowi dhimèn adhâbu, "Odi' rèya aghuli." Dhâddhi, mon ghi' aghuli berarti ghi'. Nah, ma' ghellâ'. Dhâddhi, bilâ ampon la ta' aghuli berarti, wah. Yâ, sè adhâbu jhâ' bânnè dhân kaulâ, Pak. Almarhum Kè Sowi lambâ', èngghi? Dhâddhi, berarti dhâggi' panjhennengngan tapangghi bilâ la ta' aghuli sakalè, matè. Bilâ ghi' aghuli berarti? Jadi, nèka definisi, ta'rif sè èdhâbuwâghi sareng almarhum Kè Sowi rahmatullah alaih. Samangkèn ca'èpon Mu'jamul Ma'ani, apa sih sebenarnya hidup itu? Odi' nèka, Bu, syarat kodhu bâdâ tello'. Mènabi panjhennengngan ta' andi' tello' panèka berarti matè. Pakellar aghuli. Pakellar aghuli. Tapè sampèyan mènabi ta' andi' tello' parkara ka'dinto berarti matè. Apa itu? Sèttong, an-numuwu. Dinah jhâ' andi' ghâllu. Kor la abâs colon ghulâ. An-numuwu. Nomor dua, wal manfa'atu. Sè nomor tello', wal qararu. Nomer sèttong, an-numuwu. Ayo. Korang macocong bibir jiyâ, Bu. An-numuwu. Dhâddhi marèna san la tatemmo bân lakèna sampèyan pas ngoca', "An-numuwu." Nomer dua, wal manfa'atu. Ayo. Sabâb kodhu birji' panèka, sampèyan mellè onèng, mellè bâdâ ollèna ghi, Bu, ghi. Wal manfa'atu, ayo. Sè nomer tello', wal qararu. Nèka bhâsa Arabbhâ, èngghi sè onèng ghun Ji Zakaria, yâ. Jhâ' la rèng Arab Ji Zakaria. Ji Zakaria nèka mangkèn bilâ palèman ka Palengnga'an, nèka bânnè rèng Palengnga'an, mancanegara. Rèng turis Ji Zakaria. Kèng bârâmpan entar lan-jhâlânan ka Palengnga'an. Warga Mekkah ampon. Pon, torè, Bu. Nomer sèttong an-numuwu. Mal maqsud minan numuwi? Apa yang dimaksud dengan numuwu itu? An-numuwu adalah berkembang. Dhâri kènè' jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, ghâruwa nyamana an-numuwu. Berkembang. Napa berkembang nèka? Kembang. Bârâ ghi. Bârâ. Dhâddhi bân-sabbhân sè bârâ berarti an-numuwu. San-mèsan rèya. Yâ, jhâ' rèng jhât kètab, jhâ' rèng bânnè karangnga kaulâ panèka. Ta' ghi, Bu? Mangkana pas bâdâ dhâbu, pasèra'a bisaos sè arè sè mangkèn lebbi bhâghus katèmbhâng bâri', berarti orèng panèka ontong. Pasèra orèng sè arè sè mangkèn panèka kabhâghusânna dhâ-padhâ bân sè bâri', berarti rogi. Pasèra bisaos sè kabhâghusânna arè sè mangkèn lebbi sakonè' katèmbhâng sè bâri', berarti calaka'. Ngartè? Sampèyan sambi kèr-mèkkèr, mènabi samangkèn kabhâghusânna sampèyan alebbiyân bân bâri', alebbiyân bân dumalem, berarti sampèyan tamaso' orèng ontong. Mènabi sampèyan arè mangkèn ka'dinto la dhâ-padhâ kabhâghusânna bân bâri', berarti sampèyan ka'dinto orèng rogi. Mènabi arè samangkèn ka'dinto kabhâghusânna ka'dinto ternyata lebbi sakonè' bân sè bâri', kong-langkong bân sè dumalemma, berarti sampèyan halik, berarti sampèyan calaka', berarti sampèyan tandhâ orèng ancor ta' kèra salamet è dhunnya akhèrat. Apa, Bu? An-numuwu, berkembang. Jelas ampon? Kenapa Muslimat Nahdlatul Ulama, dhâbuna Nyai Khamisah, bukan hanya ada pengajian, tapi beliau adhâbu program Muslimat Nahdlatul Ulama tidak sèttong lini, tidak hanya sèttong program, tapi juga program pendidikan ada, program sosial ada, program keagamaan juga ada. Apa itu? Ka'dinto aropa'aghin kebutuhan fisik dan non-fisik dân kaulâ bân panjhennengngan, kebutuhan lowar dâlem dân kaulâ bân panjhennengngan. Orèng palèngnga'an bhuto ta' bhuto ka dhâ'âr? Kan mangkana pas namen padi, betul? Alhamdulillah, la para' ngarè'a. Dâr sukses, amin. Bâdâ sè marè ponèka? Madâ apa, yâ? Marè, pon. Alhamdulillah. Sukses, ghi? Orèng palèngnga'an bhuto dhâ'âr aèng, napa bhunten? Nèka kebutuhan fisik, nèka kebutuhanna bhâdhân. Tapi ada kebutuhan non-fisik, kebutuhan jasmani ampon lastarè, tapi kita tidak boleh kita lupakan ada kebutuhan rohani. Kenapa? Jasmani sehat belum tentu rohani sehat. Rohani sehat, insya Allah makè jasmani noro' sehat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ tanya ka sampèyan. Cekko' mè' apa? Terros, ghi? Bu, dhâng-kadhâng dokter nèka pas ngoca', ta' ghi. Ini secara medis, setelah ini didiagnosa, darah saya ambil, masuk sudah ke lab. Maso' ampon ka laboratorium. Kemudian kencing sudah dibawa, urin ampon lastarè kencing dibawa, dahak juga diteliti, seluruhnya diteliti. Bhâdhân ampon lastarè èrontgen, terros ka bu'-tabu'en la marè USG. Ternyata penyakitnya tidak ada. Tapi kenapa ini sakit? Sampèyan pas kabhuru pas ngoca', "Kennèng sèhèr." Bhender? Pon. Ternyata, Bu, usut punya usut, setelah diteliti, orèng sè ghellâ' songkan ka'dissa' maso' rumah sakit, secara fisik ternyata sehat, Bu. Tapè anapa ma' ghering? Ternyata pèkkèrra berrâ'. Nabi Muhammad, kenapa beliau sehat? Nabi Muhammad, kenapa beliau tidak pernah sakit? Sakit satu kali langsung wafat. Aponapa ma' ta' pernah songkan? Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto insyirahus sadri, atèna dhâng-dhâng, memahami hidup itu adalah in-mainan. Odi' rè in-mainan, jhâ' patè kèr-pèkkèr rassa ghâllu. Bânnya' ta' bânnya' mangkèn rèng stres? Anapa ma' bânnya' rèng stres? Karena sè èpèkkèr panèka bânnya' ghâllu. Kita ini disediakan oleh Allah, para ibu, sèttong nyamana spare part. Bâdâ alat sè bâdâ nèng è dâlem bhâdhânna manossa nyamana otek. Otek ka'dinto terdiri dari triliunan saraf, dan itu disediakan oleh Allah. Kenapa disediakan sampai triliunan? Kenapa disediakan sampai miliaran saraf sè bâdâ nèng otek ka'dinto? Karena ampon paham Allah, jhâ' mon manossa nèka rajâ pèkkèrra, bhârâng nè'-kènè' dhâng-kadhâng dhâddhi rajâ. Bâdâ tadâ'? Kor la bâdâ rèng ngo'-morongo' pas peggel. Encan orèng ro peggel ka engko', padahal ngo'-morongo' kèng parappa'na sariawan. Buk, odi' nèka in-mainan, Bu. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Tao dhimin kabbhi. Odi' rèya ongghuna la'ibun wa lahwun, sampèyan terro andi' mobil ghântheng? Terro? Mellè? Pon, terro ta' terro? Mon bâdâ orèng nompa', ompama tèngghi, mon bâdâ orèng nompa' mobil sè cè' ghânthengnga, ompama Panther Touring, terro ta' terro, sampèyan? Mon bâdâ orèng nompa' Jazz, terro ta' terro? Alhamdulillah, adâ' sè paè èbher. Makè ghulâ terro kèya. Tèngghi? Ompama sampèyan pas èparèngè tekka hajhât, amin. Ètompa' bân sampèyan, samènggu ghâjâ' mèsem. Ghân toju' para rabu. Nèng korsèna ro toju' dâ' iyâ. Wah ngoca', wah ngoca' ka sopir, ghuru kadhâng lakèna sopir, wah ngoca'. Makè bâdâ jhuglângan ta' ègressa, yâ, Ka'. Alhamdulillah, ta' iyâ, Bu'? Wah, jhân nyèho mèsa ghi' buru ghuru, ah. Ghulâ nerrossaghi, pas sè lakè' ngoca', "Makè jhuglângan malem, ghu ègressa dâ' iyâ." Adhu. Poko' ta' poko'? Ollè sabulân, nèng, toju' ka motor, toju' ka mobil, sè ghi' buru la ngoca' Jazz, sè ghi' buru ngoca' Panther Touring, ghi' buru la ngoca' Innova, sè can sampèyan makè jhuglâng ta' ègressa. Ollè sabulân dhâ-padâ. Makè nompa' pickup padâ. Padâ ta' padâ? Sampèyan nompa' pickup dâpa' ta' dâpa' ka kaco'? Nompa' Innova dâpa' ta' dâpa' ka kaco'? Yâ, padâ dâpa'. Berarti la'ibun wa lahwun, in-mainan. Sampèyan ngèdhing kabhâr jhâ' è Mekkasân bâdâ dhâ'ârân nyaman. Ko' ajâm can mon èkakan nèko nyes-krenyessan dâ-padâna, yâ. Sanèko nono' can nyaman nèko. Sampèyan parappa'na ngakan ghângan maroghi. Èkakan bân sampèyan ngan maroghi. Pas ngoca', "Ma' terro aobâ èbher èko, ah. Maru yâ mon entar ka Mekkasân, yâ," èko, ah. "Ayo, ma'," èko, ah. Ghellâ'. Rèng kaco', rèng kaco', ngoca' papa mama. Dhu dâmma'a. Rèng kaco' ngoca' papa mama. Ayah, ibu. Ayo, Yah, iku. Ayo, Yah, mon terro ngakan ka Mekkasân entar ka Niaga, Yah, iku. Pas ngoca', "Ayo, Ma," iku. "Ayo, Ma, ayo, jhâ' ayo malolo, dimma pèssèna, Ma?" Berangkat ongghu nèng pèssèna la ampon. La dâ'âr ongghu nèng Niaga nèng. Ngan maronggi maso' srèt, maso' ka tabu', padâ rassana. San la dâpa' ka Mekkasân, ghun ghân colo' sè nyaman ongghu, sanè ghâlluno' dâ-padâ. Ollè du arè temmo lakè' tabu'. Ta' biyasa ngakan nyaman. Moros ta' karè. Sè maronggi nèng pakalowara ghântheng. Saghânèka la ta' ètemmo karo'na, berarti la'ibun wa lahwun, in-mainan. Lambâ' sampèyan bân lakèna ghi' abhâkalan ro, nyè. Jhâ' kor la padâ monyèn sandal lè sanggup bhâkal mono. Allah. Lambâ' ghi' apacaran, san ngèdhing lagu nèng. Adhu. Sè anyanyi wah lakè' la kadhung peddhâng jhâ' bhâkal, padahal lakèna sowarana ta' ètemmo dâ' remman. San la andi' ana', Allah, kadhâng nyamana kana ta' tao. Wa' bâdâ tamoyya, hah? Èko aku. È dimma, hah? Èko aku. Oi, pas oi la ta' tao ka nyamana. Kenapa? Berarti la'ibun wa lahwun, in-mainan. Paham sampèyan? Mon terro onènga jhâ' in-mainan, ta' osa wet-ruwetan, ta' osa wet-ruwet, ta' osa wet-ruwet. Ayo, kita pikir mangkèn. Sampèyan nalèkana ollè arèsan, Bu', è nalèkana nekkem sampèyan obâng 50 juta, kabbhi bâdâ sè èkapèkkèr nèng dâlem pèkkèranna sampèyan, betul? Terro mellèya nèka, terro mellèya nèka, terro mellèya nèka. Tapi apa yang terjadi? Ollè seminggu ternyata orèng seppo songkan, buto biaya 60 juta. Makè tanang èsabâ' kantonna nèka tèdung. Pas ngoca' sampèyan ngaghâ' soghiyâ, embu' ghâringè. In-mainan, Bu'. Lah, karena in-mainan, ayo kita yang pertama itu, kita harus hidup berkembang dengan artian abâ' ka'dinto, Ibu, amal perbuatan kita monggo kita jaga, termasuk salah satunya adalah orèng Islam èberri' kasempatan kaangghuy alaksana'aghi ibadah umrah, kaangghuy alaksana'aghi ibadah haji. Alhamdulillah, tèngghi. Bhunga, Nyi, san la dâpa' ka bârâ', Nyi. Bhunga can sè dâpa'. Sè ta' dâpa' terro. Kèng sampèyan dhâri parèngna dâpa' kabbhi, Nyi. Ongghuwân. Dhâri parèng lancar bân Allah. Kèng can ghulâ ngèdhing kabhâr mangkèn can mangkat taon 2038. Dhâddhi, setoran mangkèn panèka sampèyan kodhu berangkat taon 2038. Alhamdulillah. Dhâddhi, mangkèn ka'dinto Pamekasan ampon 22 taon. 22 taon. Dhâddhi, ghulâ mangkèn nèka omor 47. Dhâddhi, mon ghulâ ghi' ta' mangkat mangkèn panèka, berarti ghulâ nyetor, ghulâ mangkat taon itu, berarti ghulâ ampon omor 63. Mon dâpa'. Dhâddhi sampèyan mon omor 70, pas nyetor jâ mangkèn 22 taon aghi', berarti sampèyan sè osa berangkat omor 93. Yâ la dinana, ta' osa kèr-pèkkèr sè nènga. Pola mè' umroh, mon umroh rèng bân bulân bisa. Tèngghi. Mon umroh bân bulân bisa. Yâ, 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 torè. Dhâri parèng dâteng ka hajhât kabbhi. Duh, dâpa' ka bârâ' nèng pas atawaf. Masya Allah. Jhâ' ghân ngabâs Ka'bah nèng ghâjâ' ngejjhit. An-nadhru ilal Ka'bah ibadah. Ngabâs ka Ka'bah ka'dinto ibadah. Napa saos sè abâ' mènta ka'dinto insyaallah èparèngè tekka hajhât. Luar biasa. Sampèyan mangkèn, karna la ta' ka bârâ', ompama ghi' ta' tekka hajhât umroh, ompama ghi' ta' tekka hajhât ka Madinah, ka Mekkah, ka Madinah, sampèyan jhâ' pot-rèpot nyarè kalakowan bhâghus, bânnya' kalakowan bhâghus è kaco', bânnya' kalakowan bhâghus è palèngnga'an. Yâ torè, di mana kita saja hidup itu masih ada diberi kesempatan untuk kita berbuat baik. Senyampang nafas kita masih ada di kandung badan, kita masih diberi kesempatan. Pokokna jhâ' kal-nakal. Pokokna jhâ' conto, conto, conto. Terro taowa. Sèra orèng sè maca panèka marèn bhâjâng, nèka yakin maso' sowarghâ, sè pas ta' maso' sowarghâ polana ghi' ta' matè. Hadis nèka, ko' ta' aghâjâ'. Jhâ' ta' ètemmo potonganna ghulâ. Maghi serius lè sanggu aghâjâ'. Aghâjâ' lè sanggu serius. Nèka hadis, ngghi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon maca nèka bân marèna abhâjâng, sampèyan sè ta' maso' sowarghâ polana ghi' ta' matè. Mon matè langsung sowarghâ. Amin. Terro taowa? Ongghuwân? Larang ta' larang, rè? Iyâ, padâ apa, rè? Larang ta' larang? Èdingngaghi, èdingngaghi, èdingngaghi. Nèka hapal kabbhi, hapal. Yakin ghulâ hapal kabbhi, mon ta' hapal kèng sara ghâllu. Napa? Pasèra orèng sè maos ayat kursi. Hadis nèka, hadis nèka. Pasèra orèng sè maos ayat kursi samarèna solat sakalèyan, orèng ghânèka sè ta' maso' ka sowarghâ kèng polana ghi' ta' matè. Mon matè langsung sowarghâ. Amin. Tolès, jhâ' amin malolo. Maca. Maca napa? Ayat Kur. Alhamdulillah, kajâ' poko'. Senneng ta' senneng? Ghulâ bân sampèyan, andi' ta' andi' dhusa rajâ? Pas ngoca', "Ghulâ ta' toman matè'èn orèng, Kèyaè. Ghulâ ta' toman azina, Kèyaè." He, èdingngaghi. Lal kabair ma'al istighfar, walas saghair ma'al istimrar. Tidak dianggap dosa besar jika diiringi dengan istighfar. Tidak dianggap dosa kecil jika dia selalu berbuat dan selalu diulang-ulang. Makè kènè' mon bân arè dhâddhi rajâ kèya, berarti padâ kabbhi nèka andi' dhusa rajâ. Lerres ghi? Mon andi' dhusa rajâ sampèyan mon terro èsapora aghâmpang, èdingngaghi, mator ka Nyai, mator acabis ka Nyai, dâ' remma carana solat tasbih. Cengngeng la. Solat abit ta' abit? Ulama adhâbu, mon sempat saarè samalem sakalèyan. Mon ta' sempat tello arè sakalèyan. Mon ta' sempat samènggu sakalèyan. Mon ta' sempat sabulân sakalèyan. Mon ta' sempat sataon sakalèyan. Mon ta' sempat saomor sakalèyan. Ghi' korang modâ dâ' remma, rè? Modâ ta' modâ? Ulama adhâbu, "Al-Islamu dinun wasi'un la haraja fih." Islam itu adalah agama yang sangat fleksibel. La haraja fih, tidak ada kesulitan sedikit pun dalam Islam. Adâ' mon sè nyama Islam nèng adâ' berrâ'. Yassiru wa la tu'assiru, basyiru wa la tunaffiru. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Yassiru wa la tu'assiru." Ayo permudah orang berbuat agama, jangan kau sampai mempersulitnya. "Basyiru wa la tunaffiru." Ayo beri kabar baik, jangan engkau sampai menakut-nakuti orang lain. Ghâmpang aghâma nèka, Nyè. Ghâmpang. Kèng abâ' nakal. Ayo. Ta' bisa, Kè. Kè Musleh ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ghulâ sè asolat tasbih ta' bisa. Ghâmpang, ayo. Jaminan panèka sowarghâ kèya. Napa? Sanèka. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ana ala ahdika, wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Nèka nyamana Sayyidul Istighfar. Pabânnya', makè ghun sakalèyan padâ. Ghu'-ghângghu'. Ta' bisa, Kèyaè. Astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Can seppo-seppo. Lanjhâng ghâllu, Kèyaè. Ghâmpang. Astaghfirullahal azim. Èncan sè ta' tao ngèdhing apa? Lanjhâng ghâllu, Kèyaè. Astaghfirullah. Lanjhâng ghâllu, Kèyaè. Matè. Astaghfirullah, lanjhâng ghâllu, ta' kèng sara ghâllu, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu, kaulâ bân panjhennengngan orèng bâbinè', Dhâbuna Kè Khamisah, orèng bâbinè' punya peranan penting dalam keluarga. Di mana pun saja ada seorang suami yang sukses dalam berkarir, pasti di situ ada seorang perempuan yang sabar dan mendukung kepada karirnya. Di mana saja ada seorang suami yang tidak sukses dalam berkarir, pasti di situ ada perempuan yang tidak sukses juga untuk menemani seorang suami dan mendukung kesuksesannya. Dhâddhi, mon ghi' binèna ajhek, mon ghi' binèna istiqomah, mon ghi' binèna ka'dinto sabbhâr, sehebat apapun rèng lakè' para rabu, pasti sukses. Seta' hebat apapun rèng lakè', pasti sukses. Tapè pahebadhân rèng lakè', mon sabinè' panèka malolo rok-ngerok, ancor ta' ancor? Ruwet ta' ruwet? Oleh karena itu, panjhennengngan dhâddhi warga Nahdlatul Ulama, ka'dinto parlo sokkorèn. Muslimat Nahdlatul Ulama pangajiân ta' bu-ambu, lerres? Anapa, Nyi? Atè nèka, Nyi, mon kadhung cengkal, mon kadhung ghâli, fahiya kal hijarati au asyaddu qaswa. Atè nèka bhâkal padâ bân bâto, bahkan lebih ghâli daripada batu. Mon ta' osa pettèl, ghi. Pettèl bhâi kadhâng ghi' ta' bisa. Yâ osa ngonè'è mesin ghâruwa. Enga' è tèmor Tabata. Mesinna kalènèr, mellè lepas ancor panè'-kènè'. Lerres, ghi? Kèng atè mon kadhung alos, acarèta ghulâ. Kèng atè mon kadhung alos, nè. Pola pas padâ bân Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad ka'dinto sè sèdhâ napa? Polana ngèdhing kabhâr. Bâdâ ayat Al-Qur'an èmaosaghi, di situ ada tentang adzab Allah, langsung ngejjhit samaput è bingkèng orèng sè maos Qur'an, langsung sèdhâ. Dhâri sakèng ngejjhit nè. Mon ghulâ bân sampèyan bâdâ rèng maos Qur'an, palèng ghun èkowa. Nyaman sowarana nèko. Èngghi napa bhunten? Tidak pernah nè. Sulit nè. Padahal Qur'an nèka jhâ' sakèng èpatoron ka ghunong, ghunong ancor. "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Jhâ' sakènga ghunong rèya ètoronè Qur'an bân engko', Qur'an èpatoron ka ghunong, "La ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah," maka ghunong rèya bhâkal ancor, lebbur, luluh lantak. Kenapa? Karena takut kepada Allah. Kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng ta' patè tako', ma' dhâddhi lebbur, ada apa? Padahal mon ngajhi Qur'an palèng ghun èrasanè, dhu mon sowarana kadhâ' rowa, dhu ma' ngajhi ka mimbaran. Ko' dâlla ta' ngèdhâ tèdung, kè' ghighi sè asal sabiyasa ko' dâlla bârâ. Yâ mon polana jhât bhendher, Nyè. Ngajhi nèka ta' langsung, jhâ' pas maso' ka mimbaran malolo, jhâ' pas maso' ka pengeras suara malolo, tako' bâdâ rèng ghering, ta' ghi, Nyè? Sampèyan sè nèka ngèya, bâjân mon ngèdhing sowarana Qur'an nyaman. Bâjân nèka kanto nè. Dhâddhi syifa, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Qur'an rè èpatoron bân engko' ghâbây tambhâna atè. Bâjân sampèyan mon ngèdhing Qur'an, jhân nessep rowa ka atè. Pas ngoca' jhâ' ta' tao ka artèna, makè ghulâ. Pas tao kabbhi dâ' iyâ. Sè pentèng sampèyan yakini, sampèyan terro onèngaghi. Carana mon ngèdhing Qur'an terro maso' ka lem atè terro onènga. Ayo, èdhingngaghi. Ayo. Kèn ghâllu. Ompama bâdâ kabhâr, ompama. Lagi. Jhâ' rèng palèngnga'an nèka bhâkal èberri'na pèssè per compo' 10 juta. Jadi bhurâ. Jhâ' ghun ompama rèya. Èngghi? Kèn ghâllu. Pas ngoca' sampèyan. Ngèdhing kabhâr jhâ' sè 10 juta nèka ca'an kabhârrâ dumalem. Mangkèn arè napa, Nyè? Berarti Jum'at, Nyè. Jum'at, Jum'at. Jum'at sè dâteng pèssè jârèya. Kèn ghâllu, ghulâ tanya. Kor la bâdâ monyèna napa bi' sampèyan mangoca', "Jhâ' ngarènger, jhâ' ngarènger, jhâ' ngarènger." Apa iyâ? Tako' mè' pengumuman pèssè rè. Èngghi napa bhunten? "Jhâ' ngarènger, jhâ' ngarènger, jhâ' ngarènger. Yâ pèssè, yâ tako' mè' pèssè rè, tako' mè' pèssè." Malem Jum'at, kor la bâdâ rèng yar-siaran. La, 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 siaran, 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 siaran. Innalillahi. Ma' rèng matè rè. Ma' bânnè pèssè, ko' ta' èngghi? Kèngèng. Berarti sampèyan mon bâdâ bhârâng sè èarep bân sampèyan èdhântè' ta' èdhântè'? Èkèdhingngaghi ta' èkèdhingngaghi? La pakellar ta' coro'? Sella ngèdhing kabhâr pas Jum'at pas ngoca' nèng, pengumuman kepada seluruh warga Palengnga'an dari semua dusun pada saat ini juga dimohon untuk datang ke kantor Kecamatan Palengaan, per masing-masing kepala keluarga membawa surat KTP dan KK, dan dimohon untuk membawa rekening masing-masing, karena di situ akan diberi uang 10 juta. Lakèna sè ko'-nongko' è WC rowa cekka', dhi. Wah, jâgâ ghi' ta' akèla', wah, mangkat. Pas can sè binè', "Adhu, adhu, adhu." Sarong ngangghuy, lu, Ka'. Allah, pèssè 10 juta. Ghi, bhender, ghi? Qur'an sè èmaos sareng nyai ghellâ' è ka'ènto. Qur'an sè èmaos kaulâ bân panjhennengngan. Setiap hari, setiap malam, Qur'an yang berisi 30 juz itu adalah memberikan kabar baik, adalah memberikan kabar yang sangat luar biasa jika kita dapatkan. Mènabi lebur alako bhâghus bhâkal ngaollè sowarghâ lebbiyân katèmbhâng 10 juta. Kènga'è, mon bâdâ ustadz maos Qur'an, panèka berarti kabar bhâghus. Ghânèka dhâbuna Allah, ampon la èdingngaghi sanèka bhâi. Insyaallah ollè barokah. Abhânta. Bâdâ mon bâdâ ghulâ sampè' samangkèn nèka cè' terrona. Sebelum pangajiân nèka acara nèka èangghep acara. Karena sè èangghep acara arè pangajiânna. Mon lom sebelum rowa ta' èangghep acara. Ayat suci Al-Qur'an, la sabiyasa sanèka sambi kan. Coba, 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 sambi mèkkèr. Kabingkèng, dhâri parèngna barokah, amin. Terros, ghi? Pas ojhân, Bu'. Pas. 11.30 korang 20 mennit. Adhu. Ghi, pon. Toraè, 11.30, pas up. Oke, pon. Aro malè 11.30. Kotang endi ta' cocok tè ghâllu? Konten ghi, kol 11, 12 mennit. 11.30, Pak, oh, ghi? Sampèyan nèser ghulâ polana jhâu, Bu. Èngghi. Korang, Bu. Iyâ, tenang, tenang. Tambâna marèn. Terros, ghi? Nomer tong, an-nubuwwah, nomer dua. Sampè' nomer tello', paham, Bu? Nomer dua, wal manfaatu. Napa artèna? Bermanfaat. Kè Musleh, kadhi ponapa Kè Musleh sè èkamaksod bermanfaat? Pong-pong ghi' odi', mon terro èangghebbhâ odi', marè matè ghu'-lagghu' pagghun odi', sampèyan pabânnya' namen manfaat ka orèng laèn. Ghulâ san marè èonjhâng bân Ji Zakaria, rè la parotangan la. Sèngko' pas bâdâ orèng ngonjhâng, dâ' iyâ mon bâdâ tadâ' onjhângan dinna', rè. Jhâ' padâ nganga mon tadâ' onjhângan. Kurang, kurang. Tan muslimatan, jhâ' tèghâna ngoca' yâ. Mosèm seppè. Sèngko' ta' seppè kèya makè-makè. Mon tadâ' onjhângan nganga kèya. Adhu, alhamdulillah, ma' pas bâdâ Ji Zakaria rabu di Mekkah. Pas temmo tar ka compo' nè. Alhamdulillah, can ghulâ ngonjhâng rè, can ghulâ. La bâdâ nèng ghâbây sem-mèsem tang binè. Dhu, arapa jhâ' la dhâ-padâ bân sampèyan, Bu? Coba sampèyan lakèn parpan ta' andi' pèssè, ta' ngomor-ngomor lo. Coba sampèyan lakèn pas bânnya' pèssè, mon ta' pansem, ron. Èngghi napa bhunten? Ayo, Pak, ta' rèng la ranyèng. Sèngko' tang binè manolong, ara. Oh, terros, ghi. Dhâddhi, kaulâ parotangan ka Ji Zakaria mangkèn. Nèka la parotangan kaulâ. Alhamdulillah, la bâdâ rèng ngonjhâng. Sampèyan jhughân sanèka. Orèng nèka mon lebur aberri' jasa ka orèng laèn, maka orèng nèka bhâkal parotangan. San parotangan sampèyan pagghun èkènga'è sampè' kapanpun. Meninggal dunia, tetap dibaca. Anapa pondok pesantren Bun Baru nèka kantos samangkèn nèka ma' terros para rabu? Anapa? Karena nèka banyak jasanya dâ' ka masyarakat. Aponapa Taman Sari, aponapa Panyeppen, aponapa pesantren-pesantren sè laèn ka'dinto. Ka'dinto sabâb bânnya' jasana ka masyarakat. Kantos mangkèn, walaupun almarhum perintis-perintis ampon sobung omor, tetap dibaca oleh orang. Anapa polana? Bânnya' manfaat ka orèng la. Napa'an, nyè? Ayo, nèngaghin. Nèngaghin. Nomer tong. Nèka adhâsar hadis jhughân. Bâdâ pètto', kèndhâr ta', mon ta' kaloppaèn, ghulâ bâdâ pètto'. Kèng mon kaloppaèn, tèngghâl bâdâ-bâdâ empa' bhâi, congo' marèn. Nomer tong, nèngaghin. Asadhâka Qur'an. Asadhâka mushaf Qur'an. Ajhâlân terros. Dhâddhi sampèyan mon andi' Qur'an, sabâ' kanto ka mosolla, sabâ' ka masjid. Jhâlân terros. Nèka berarti odi' sampèyan makè matè. Nomer duwâ', ngalè somor, sè laèn pas berri' ngampong. Sè bânnya' pas adâ' cerrè'. Pas ta' dumpong-ampongan. Endâ' ta' bisa jâ. Cerrit. Dâlem ceplingnya. Ceplingnya dâlem. Cepling. Nomor, napa polè? Wah, neng ghâdhung. Napa polè? Aghâbây jhâlân. Jhâlân sè asal copè', pas rajâ parajâ. Parajâ, parajâ, parajâ. Bâ tanana sampèyan, ma' caca tana. Kala, kala, kala. Empèyan makè matè odi' terros. Mangkèn, mangkèn ghâllu. Kèng sè bânnya' para rabu makè èbelli ta' èbâghi. Mon parlo jhâlân la dhâr-bhendhâr ghi' pacopè'. Jâlâdina jhâ' wat-watan dâ' iyâ. Ma' pas pegghel ka ghulâ empèyan. Dhâddhi berarti para rabu, mon orèng aghâbâyân tana jhân lèbâr, jhân lèbâr, aghâbâyân jhâlân jhân lèbâr, jhân lèbâr, jhân lèbâr, pakellar matè orèng panèka, odi' terros. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè? Andi' ju-kajuwân. Ju-kajuwân nèka sè abuwâ, enga' pao, enga' jhâmbhu kabbhi, pas ngoca', "Kakan sapa bhâi? Kakan sapa bhâi?" Sè bâdâ pas ngoca', "Pas ngènè' terros, ènè' cornè' tako' bâdâ rèng ngèco'." Polana katebbhâsa. Sampèyan mon andi' ju-kajuwân, sampè' andi' wâ'-buwâ'ân, èdhâ'âr pasèra bhâi. Ayo, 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 dhâ'âr, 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 dhâ'âr. Empèyan pakellar matè, odi' terros sampèyan. Alhamdulillah. Dâh, kèng pao la tadâ' la. Tadâ', tadâ'. Mon ghi' bâdâ, mon ghi' bâdâ, mon ghi' bâdâ. Empèyan pas ngoca', "Bâdâ sèttong tang bhungka engko' andi' 10. Khusus sè sèttong rèya èkala' sapa bhâi. Halal." Odi' terros sampèyan. Odi' terros. Lagi, Bu? Nèka nyamana sadaqah jari. Pon. Andi' èlmo, pajhâlân. Orèng nèka mon andi' èlmo, odi' terros. Èlmona èpajhâlân bân orèng terros, odi'. Pakowa' poko', sè andi'-andi' pesantren nèka, sè aghâdhuwân pesantren nèka. La ta' rèpot sakalè mon su-pangasu pesantren. Kèng dhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Ompama sèdhâ para rabu la ta' rèpot sakalè. Apa-napa? Ghânjhârânna terros aghili. Tako' kadhâ' bâbâ'ân. Sè bâbâ'ân rè sè ruwet nè. Santrè ta' andi' santrè. Bârâmma iyâ ghu'-lagghu'. Sedekah pao la ta' sakalè. Jhâlân ècopè'è. Dhu, jhâ' iyâ. Pas rèpot, yâ. Aghâbây songay, irigasi. Sampèyan aghâbây irigasi, aghâbây songay, pas ngoca', "Arèya irigasi rè kaangghuy sapa bhâi, yâ torè." Jhâlân terros. Kèng bâdâ sè ruwet. Bâdâ sè ruwet, mon ghini ghâmpang. Sampèyan andi' pèssè, andi' anu ghâmpang. Bâdâ sè ruwet. Sèttong, sèttong sè cè' ruwet. Napa, Bu? Terro taowa? Andi' na' poto sè bhâghus. Sè adu'aaghi sampèyan. Nèka sè ruwet nè. Ta' ghâmpang, ten. Malarat ta' malarat? Dâ' remma carana? Pabânnya' adu'a. Dâ' remma carana? Pabânnya' usaha. Dâ' remma carana? Pamondhuk dan lain sebagainya. Tapi itu semua tidak menjamin. Karena tidak ada jaminan sampai saat ini. Mon profil nga' rèya, maka bhâkal andi' nga' rèya. Belum tentu, karena itu adalah ketentuan dari Allah Subhanahu. Nabi Nuh, ampon nabi, beliau rasul, berjuang 950 taon, tapè ternyata pottrana kafir. Yâ, mon pas kadheng Nabi Zakaria, andi' pottra Yahya. Ta' bhender. Ulama pas adhâbu, "Lima summiya Yahya Yahya? Lima summiya Yahya Yahya?" Arapa Yahya jârèya ma' ènyamaè Yahya? Dhâbuna ulama, "Li'annallaha ta'ala ahyahu bil iman." Karena Allah jârèya maodi' Yahya atèna jârèya kalabân iman. Nabi Zakaria nèka abit ta' andi' pottra. Sapa talèbât? Pottra rajina nèka ampon bâk nonno', la menopause, la ta' haid polè. Aisyah la ta' haid polè ampon, menopause. Kan sè jelas la ta' kèra andi' ana' ta' ghi, Bu? Pas andi' ponakan, Bu, nyamana Maryam. Maryam nèka, Bu, nyamana embu'en Hanna. Hanna nèka andi' lakè nyamana Imron. Mangkana Imron pas èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an, Ali Imron. Hanna nèka andi' eppa', sèra nyamana eppa'na Imron? Eh, sèra nyamana eppa'na Hanna? Nyamana Fakut. Sèra nyamana eppa'na Fakut? Padâ ta' tao, ta' kajâpo'. Ghun neng dâlem tafsir sanèka ampon. Nah, è nalèkana Maryam nèka andi' ana', Bu, nyamana, maaf, è nalèkana Hanna andi' ana', nyamana Maryam, ta' ghi? Anador ghi' ngandung rowa, padâ, Bu. "Ghustè, abdhina ana' sè bâdâ dâlem kandungan kor lakè', sareng abdhina èpadhâddhiyâ na'-kana' sè ngabdi neng Baital Maqdis." Neng Baital Maqdis, Masjidil Aqsa, Bu. Neng Masjidil Aqsa ta' èpamolèya sakalè, èpadhâddhiyâ kettep rè kan jhâ' sakèng mangkèn. Sapowan napa ghuru neng kassa' poko' ta' èpamolèya. Neng-oneng pahanan binè', Bu. Pas binè' lakè', pas anyama Maryam. Pas èpatoro' bi' sèra? Bi' Hanna, èpatoro' ka majhâdi'en. Sèra majhâdi'en? Nyamana Zakaria. Anapa ma' èkoca' majhâdi'en? Maryam andi' tarètan. Julangna polè. Maaf, Hanna andi' tarètan, èkabin bân Zakaria. Berarti Maryam ponakanna Zakaria. Dhu, pas Maryam pas dâ-nyalèddhâ, Bu. Èberri' kamar. San èpaso'en kamar ghânèka bân Zakaria, neng-oneng sè anyama jhâjhân nèka bân wâ'-buwâ'ân, pas bânnya' neng è kamar. Pas èparèksanè, "Ollè dimma kakè rèya, Yam?" Bânnè Maryam kaco'. "Ollè dimma kakè rèya, Yam? Jhâ' adâ' orèng, Yam, apa wâ'-buwâ'ân nombuk kadhi rèya, Yam?" Pas adhâbu, "Ka'dinto dâri Allah," èkowa. "Ka'dinto dâri Allah," èkowa. "Adhâddhi adâ' orèng maghi rè bâ'na, Yam, adâ' orèng ngaterraghi, Yam. Sobu, dhâddhi rè Allah sè aberri', Yam." "Èngghi," èkowa. Pas ngejjhit sè anyama Zakaria, "Pakowa nyaman mon andi' ana'," èkowa. Pas adu'a nè, "Wa huwa qa'imun yusalli," pas adu'a fil mihrab. Adu'a, "Ya Allah, parèngè ana' abdhina, Ghustè." Anapa ma' ghâdhâruwi ana'? Polana andi' ponakan Maryam nèka cè' bhâghus, pas ghâdhâruwi. Langsung pas èberri' kabhâr bân Allah. "Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab." Langsung èberri' kabhâr bân Allah. Napa kabhârrâ? Malaèkat pas adhâbu, "Sampèyan bhâkal andi' ana' lakè' nyamana Yahya." Èko terros ka manyaman pas èbâghi. Terros mator, "Ta' bisa, ya Allah, ma' bisa, ya Allah. Jhâ' abdhina ampon la cè' towana nga' panèka. Wamra'ati aqir, sè nyamana binè abdhina ka'dinto mandul, Ghustè. Jhubeng la ta' karo andi' ana' ka'dinto." Ih, èdhâbuwi bân malaèkat, "Mon ghun urusan panèka, Zakaria, ghâmpang mètorot Allah. Kor saratna sampèyan sènga' jhâ' ta' bhântaan ka orèng salama 3 arè." La ta' bhânta sakalè. Pas ngandung, Bu. Ngandung, ya Allah. Adhu. Hei. Mon sampèyan ta' andi' pottra akabin ghun neng 20 taon, sakejjhâ' ghâllu, ghi. Sakejjhâ' ghâllu. Zakaria dâlâ nonno'. Ghi' andi' pottra, ghi' bâdâ kasempadhân, insyaallah, kor pènta ka Allah. Amin. Kor pènta ka Allah. Thank you. Ini, orèng andi' ana', ta' andi' ana' nèka bânnè kèng kasokanna manossa, sabâb kèng kasokanna Allah. "Yahabu liman yasha'u inatsa wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukrana wa inatsa, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Nabi, Allah adhâbu sanèka. Allah mon kasokan, orèng bhâkal èberri' andi' ana' binè' ghâllu. Allah mon kasokan, Allah bhâkal aberri' na'-kana' lakè' ghâllu. Otabâ Allah mon kasokan, èberri'na ana' binè', ana' lakè'. Allah mon kasokan, mandul, bah, jhubeng. Berarti jhubeng nèka bânnè kasokan manossa, kasokanna Allah. Makè Kanjeng Nabi adhâbu, "Tazawwajul wadudal walud." He, bâ'na mon akabina bân orèng binè', nyarè sè wadudal walud, al-wadud sè cè' èstona, al-walud sè merdhi. Sampè' mangkèn nèka adâ' tandhâna rèng binè' merdhi, Bu. Adâ', adâ'. Adâ'. Can orèng soro congo' tengngana, ta' bisa jâ, ta' bisa. Duwâ' dimma, tadâ', adâ', adâ'. Can orèng pas soro congo' bânga seppona, can ta' bisa, padâ, adâ'. Sadhâjâna kèng kasokanna Allah. Jelas, Bu? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka pas dhâddhi rèng bhâghus, Maryam dhâddhi rèng bhâghus. Pas èberri' kabhâr kèya, Bu', Maryam, jhâ' bhâkal andi' ana', ca'an. Padahal ta' alakè Maryam. Pas adhâbu, "Wa lam yamsasni basyar," jhâ' ghulâ ta' toman èdhing-seddhing rèng lakè' ma' pas ghulâ andi' ana'. Bâ ghâmpang jârèya èkowa, pas ngandung, nè. San la ngandung padâ soro jhâ' ta' abhântaan kèya tello arè. Dâri panèka rèng Madhurâ pas ngoca', "Mon parappa'na ngandung jhâ' abhântaan bân-sarombân." Kèng bân rèng Madhurâ dâlâ bât-talèbât jhâ' ko-pakowan. Mon kèng jhât lakèna nokangè rowa ta' makowa sakalè. Pas apa sè èpakannaghi ka binèna? Sènga' jhâ' ko-pakowan nèko, tako' malarat lahèr. Lakèna jhât nokangè. Apa ampon mako? Ampon pako, jhâ' patè pako sakalè. Èngghi, Bu', ghi? Bhender. Kor jhâ' abhântaan bân-sarombân. Sènga' mon orèng ngoca'an, "Pong-pong bâ'na mon ghi' ngandung, jhâ' abhântaan bân-sarombân." Makè marè ngandung, jhâ' abhântaan bân-sarombân. Tako' pas padâ bân pasa'an rowa. "He, jhâ' abhântaan bâ'-jubâ', arapa? Apasa ko?" Berarti mon tellasan mayu. Tarèng kèng balas dendam jârèya nyamana, Bu'. Lagi. Padâ bân rèng Madhurâ lambâ', ghuru, Bu'. Orèng nyan mon dâteng dâri Mekkah, ibadah haji nyan wah nyambi malaèkat 40 bighi. Bân arè molè sèttong, nyan. Dhâddhi la ta' apolong lakè binè, Bu', polana todus ka malaèkat, polana cè' bânnya'na. Haram nèser. Nèser wa ngoca', "La, la, jhâ' apolong." Arapa? Malaèkat ghi' ta' molè, kowa. Dhâddhi orèng so 140 arè, iyâ. Apa iyâ malaèkat san la tadâ' sakalè mayu apolong, dhâddhi la, la, todus. Ghânèka nyaman talèbât. Èangghep bâdâ malaèkat 40 arè, ghuru, mon rèng lambâ', maksoddhâ napa? Mon ghi' buru molè dâri hajjiyân, sènga' jhâ' alakowan maksiat. Duwân polana cè' mandhina. Pon, terakhir. Apalah? Wal qoror. Qoror. Apa qoror, rè, Bu'? Tetap. Apa tetap, rè, Bu'? Jumenneng. Apa jumenneng, rè, Bu'? Langgeng. Apa langgeng, rè, Bu'? Ta' tao. Pon. Berarti sè èkoca' odi' nèka kodhu langgeng, bhender, ghi? Kan sampèyan mon nyarè kalakowan, nyarè kalakowan sè langgeng. Nyarè kalakowan sè pagghun, jhâ' nyarè kalakowan sè ta' pagghun. Bâdâ orèng andi' dhunnya sè pas soghi terros bâdâ tadâ'? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Iyâ, mon sobung dinah jhâ' ra-sara. Bhender, ghi? Ghulâ tanya ka sampèyan, bâdâ orèng dhâddhi pejabat sè pas terros bâdâ? Dhâddhi bupati seumur hidup bâdâ? Heeh. Dhâddhi berarti mon pejabat panèka ta' abit la dhingghâl, ta' orèng jhâ' bu'-rebbhu' ta' ghi? Nah, berarti napa sè kodhu karebbhu'? Nyarè kalakowan sè langgeng. Pokokna abâ' makè matè ghi' pagghun ajhâlân. Napa? Iyâ, sè ghellâ' ghuru, ampon, la pabânnya', lako bhâghus. Ta' ghi? Nèka bhâi karebbhu', jhâ' rebbhu'ân mennang, jhâ' rebbhu'ân kala. Rebbhu' napa? Rebbhu' kabhâghusân. Amin. Torè, la tokar kabhâghusân bhâi. Mon parlo, pas ngoca' sampèyan, "Ko' maca istighfar, ko'." Makè ko'. Bârâmpa nèng bân? 3.000. Ah, tang dhi' 5.000. Ta' napa kèya. Tèmbhâng acaca dhunnya, tang acaca istighfar, yâ. Tèmbhâng acaca dhunnya, pas ngoca', "Ko' la andi' anu, ko' aset nèng dissa, ko' investasi." Wah, buah, kabbhi bâdâ. Tèmbhâng caca ghânèka, ta' ko' abhânta ghânèka. Ta' ghi? Makè tarowan, mon tarowan bhâghus, ko' ta' napa ghi? Nah, ta' napa. Sapa sè mennang, rè? Anu mennang. Mon kala bân maca sholawat 12.000. Nyaman ghi. Iyâ. Tèngghi, tarowan pèssè haram. Tarowan istighfar, tarowan sholawat. Kan ghâghâ berarti. Tèngghi. Torè. Mangkana pas èkoca' dâ' remma, can. Soro berlomba-lomba dalam kebaikan. Lagi, fastabiqul. Berlomba-lomba, berarti lomba, Bu. Ayo lomba. Dhung jhâng-bhâjhângan ka muslimat NU. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhung jhâng-bhâjhângan, ko' ghi' ta' tobâng sakalè. Sampèyan dhâr ta' ambuwâ dhâddhi anggota muslimat kecuali èpaambu Allah. Napa èpaambu Allah panèka? Sobung omor. Bilâ la sobung omor, kèng polana ta' ambu dhibi', kèng èpaambu bân Allah sabâb sobung omor, salama NU kènto ghi' bâdâ, berarti ghânjhârân kalakowan kabhâghusân sè èkalako NU bhâkal aghili ka sampèyan. Amin. Ghulâ, Bu, santrè, Dâri Nurul Jadid Paiton, kèyaè ghulâ lambâ' mon bâdâ alumni èdhâbuin. Mon bâdâ alumni mator ka kèyaè, wah, adhâbu sanèka. Abdhina ta' patè lancar rejhekkè, kèyaè, ko. Kèyaè jâwâbbhâ lebur, ko, jâwâbbhâ, ko. Dhâddhi pengurus NU, bân. Bhunten, jhâ' rèng ta' dhâddhi pengurus NU. Coba dhâddhi pengurus NU, ta' rèng lancar rejhekkèna. Sampè' dâri fanatik ka NU, dâlâ sanèka kèyaè ghulâ. Dhâddhi santrè wajib berjuang neng NU. Dhâddhi ghulâ mon ta' berjuang neng NU, ghulâ ta' èakowa santrè bân kèyaè. Mangkana ghulâ berjuang neng NU kantos mangkèn. È ranting ghulâ berjuang. Pagghun. È cabang ghulâ neng LDNU. MWC ghulâ padâ. Dhâddhi berjuang, sè pentèng la berjuang. Jhâ' padâ sanèka padâ ta' ollè pèssè, bhender ghi? Ollè apa, rè? Ollè ghânjhâ? Ayo berlomba-lomba mangkèn. Bismillah. Tabâng panèka. Pamolja NU panèka, torè du'aaghin. Ka'dinto polè, dhika sè katowa tanfidiyah sè bhâkal dâteng, dhâddhiyâ orèng sè èridhoi bân para ulama, sè èkasokanè bân para ulama, terutama ulama-ulama NU sè bâdâ ka'dinto sè èkasokanè ka'dinto dhâri parèngna dhâddhi bân Allah. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Nyo'on sapora. Bhender, 11.30 sesuai dengan janji. Jhân soro apajujur. Dhâri ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Rejekkèna dhâri parèngna car-lancar. Kaulâ ta' rida sèra'a bhâi sè noro' Muslimat NU palengnga'an, mon bâdâ acara ghi' ta' ètotop bân du'a la kalowar, kaulâ ta' rida. Anapa? Èdingngaghi, èdingngaghi. Fatihah, shalawat, Qur'an, pangajiân, ghâruwa mon ghi' ta' èdu'ain berarti ta' ètotop. Makè la ollèya barokah, cèrè-kalacèrè jhâlân. Dhâddhi penutup adalah doa. Dhâddhi sampèyan ta' langkong jhâ' andi' palèman, jhâ' andi' ghubâr, jhâ' andi' cèrè-kalacèrè kalowar, dinah ghâllu mon ghun masalah lin-bellin urusan dhâggi'. Èngghi? Totop dhâggi' kalabân du'a dhâggi'ân. Saka'dinto korang bân langkong anyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.